Ratu Hyang Betari. Durus, durus medal Ratu. Titiang panyeroan Palungguh Cokor Ratu. Sampun siaga Ratu. Inggih durus medal. Wanita Mija. Amijilang sira alunateng. Turutane wai. Iya. Manging kedeleng kesem. Manging kesantupan. Juru. Wali, wali. Inggih titiang, Ratu Hyang Betari. Yan pina-pina pamikiran sira. Sinaruna. Kaya apa mari menang suara? Yén upamayang titiang Ratu, wénten ring swarga. Waluya Sang Hyang Giripati mapatemahan Palungguh Cokor Ratu. Inggih durus Ratu. Walu, walu. Inggih titiang Ratu. Ayo kita muji-muji kelawan. Ayo, ayo, titiang mamuji, Ratu. Wapaning ulun aju waksisya lendel. Mancakepan raga dan. Isinyane nurun. Niscaya lingga kelawan niscaya mukanya. Inggih, para sisya prasad. Sampun siaga, pacang nunggah lugrah pusaka Ida sané dahat pinaka. Niscaya lingga kelawan niscaya muka. Inggih, panes. Walu, walu. Inggih, titiang. Inggih, titiang wantah sané. Puniki ipun Palungguh Cokor I Déwa. Sampun nyantos, Ratu. Inggih durus medal. Dané, sakadi putih putaké sané nedeng kembang, Ratu. Betari. Durus, durus medal. Puniki putri Palungguh Cokor I Ratu. Sampun tangkil Ratu. Ayo nggih durus medal. Wow. Puniki putri Palungguh Cokor I Ratu. Sampun tangkil. Wow, nanak siarat nunggu. Pakai banget. Janggi, janggi mareng téh, ya, janggi. Cuk, cuk. Wéh, tepuk tangan buat Kangkung. Béda mareng. Wéh, Déwa Ratu Agung. Sing jaga amat-amat. Sing jaga amat-amat. Liang paidepan déwék lamunan jani. Napi ké mawinan? Napi ké makrana? Sesukat i déwék kumpul neraka. Iriki ring Puri Kediri Raja. Ngiring Ida Sukra Pekulun Titiang. Ida Peparab Prabu Kelangit. Sané mangkin titiang ngiring sapamarga Ida Dané Patih Madri. Amuk. Wibawa. Pradnya. Wikan ngalap kapitresnan di panjang. Duh, kémawinan titiang ada ngiring Ida di tepekan. Wah, kepanasan. Banget sok kéné ngoyong. Sodang. Nu sedang ngigel nih. Gus, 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 gus. Cang uting apa nih, lemah nih, ngigel. Main. Ada lalap. Main. Desa dua nupat, main. Mau baris. Adi sing bani sing malu. Yén ada pipis, paling sing malu. Eh, dua-dua baris main nih, kalang gedé nih. Eh. Dah, angsal-angsal kabel di ujung. Jadi ada laguné. Sikap sempurna. Tengah pada lirik istirahat. Pasti tahu main apa? Bedék, bedék, reng, reng, reng. Ada enak, melirik, udah mau bangun main rumah. Sing ada kerja, sing ada kerja. Siap. Apa bisa, Mas? Hah? Kagak, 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 kagak. Kalau mandi malu, kagak. Oh. Bisa ngecak. Bisa ngecak. Hah? kuda asal pecah, cak, cak, cak. Tapi yo, kecengat, kecengit. Dia serius nih. Cak. Cak, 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 cak. Kurang semangat lengkap gesit. Gesit apa grogi? Ini jebol dulu nih. Cak. Cak, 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 cak. Ampun deh, kecak, cak. Lari. Méh, Déwa Ratu Agung. Yén suba bokong nak kéné, yén penasan nak kéné. Pedampiak penontoné di suung tengah. Limang tiban, limang tiban mara polih ngayah. Jang kebatang lima jani bergrogi. Tuh, ngayah, nggih. Ajeng bal nggih. Bisa sing bisa aja bisa. Oh. Berkorban. Kumis ajak jenggot kadi ngigel jadi wir. Di subané orang ngayah semangat. Uling jumah sing naik motor majalan. Pang maan pemanasan. Di subané lantas dekat di pura. Oh. PKK-né. Tuh. Kopi. Tuh. Cacu. Sing ada 5 menit, jemah ke pekerjaan konden, man. Duh, kolongan penasaran. Tapi sing kéngkén. Pamekasné polih titiang ngayah iriki. Ngiring sapamedal Ida jagi napak pertiwi. Mapan makejang anaké ané rauh ngiasang ané madan yadnya. Apang sida ngamolihang karahayuan labda karya. Duh, mawinan tiang demen polih ngayah. Kajin mara mapayas, magutik. Naé alis mesong bedik, bin hapus. Oh, naé kumis liwatan bedik, bin hapus. Ternyata beli jero ané. Dok, nulungin beli jero. Kumis saya liwatan terus, tulung aja. Oh. Bangsa titiang ini berdiri ngurta. Né ngelah adi wijil. Jag sing taén nepukin wijil calon naraé né. Pesu, barang. Si malu sing taén. Pepes si Dori. Tut, tut. Wijil adin beli cai, Tut, paling bagus. Pesuang, pesuang iban cai apang ada ajak beli ngorta di Tut. Eh, dija pesuang cang beli, di sisi apa di tengah, Dik? Wah, kéto pesaut ciné marep oké beli, Tut. Yén ngundukang pesuang di sisi kéné, anak beli sing benawan wani. Taman beli sing nawang, takonang kén ida dané né beli. Nah, pas. Yén kéto beli kamu takon ya, Tut. Nah, lautang beli, lautang. Titiang matur ring ida dané sareng sami. Sané jén becikan pesuang di tengah, tapi pesuang di sisi. Wah, oh, di sisi. Wah, di ngatain, Tut. Apa orang beli di sisi gitu? Oh. Weh, ini tuh orang alit apa bajang-bajang tuh orang ni? Anak SD. Wah, sing cocok tuh beli, sing cocok. Sing cocok. Sing. Ané cocok sih ané bajang-bajang orang. Wah. Ya, menurut beli, sing ada. Oh. Longan pesuang di tengah tuh. Weh, di tengah. Saja. Men di tengah, apa tuh? Yén di tengah pesuang, pang ada iraga ngelah ané madan tanggung jawab. Oh. Yén mamesuang di sisi, oh, jaga lain tuh. Weh, cara-cara beli. Ané madan pesuang di sisi, sinah apa di sisi? Oh. Eh, beli. Ané sinah pesuang, sinah apa di sisi, beli? Itu. Oh. Pas sing makelo aja. Kereang pesuang di bangsa itu. Nah, nah, nah. Antos-antosan, Beli. Darma sadu ané ucap. Eh, wayah gending cai to. Darma sadu ané aucap sing kéto. Nah, to, Beli. Nah, pesuang, pesuang baca itu. Itu beli ungkap nih. Semangat beli nepukin gelang cai, Dut. Bani ulian cai. Oh. Temen ngayah. Yang cara di pedalangan mesti pewayangan, Dut. Mesti apa orang nih? Pewayangan. Pengorengan. Pewayangan. Oh, pengorengan. Pengorengan dengan cami. Asal si punya mah asal. Oh. Oh. Ngapa lima cara wayang ya? Cek. Oh, cara wayang. Wayangan lah. Penting cara pewayangan. Gini. Ayo, jalan dulu. Dan mari jalan tuh orang. Bang, sing Pancasila ini kan ada betul saja. Di raga pemimpin Bandung ada siapa? Ada yang besar yang tegang bayu. Ada besar yang tegang bayu. Oh, ada kedua. Ada kedua. Pandawa kalah ada bolong, ada sing, ada becek. Saya sing ada. Saya ada bolong. Oh. Ada nomor telu. Nomor telu. Yang kekalahnya ada mundur ke badan ada pes, Pak. Oh. Lah, konsep lagi. Oh. Ada pes ya. Eh, nyalu, Pak. Nyalu. Langsung. Seru, ya, seru. Ya kan? Ban apa jadi ayah? Ini ramé nih. Ramé. Gara-gara kayak corona. Tuh, itu corona. Oh. Yén di cara beli. Cara beli kéngkén. Sing gek corona. Hah? Nenek corona. Oh, nenek corona. Ah. Penyakitnya dua. Oh, penyakit dua nenek corona itu nih. Oh. Kéngkén. Jen. Sabar. Tegang, bayu. Tegang. Aduh. Meni orang masih buka yang kayak ini tuh. Bener tumben cang ayah nih. Tumben. Jani, cainé mara pesu lah. Mun kéngkén, Bli? Kéngkén iraga dadi umat. Oh. Itu di Bali. Sakit, eh. Ini ada semeton-semeton yang di ini tuh. Oh. Kéngkén patut cainé jani. Oh, patut nih raga. Aku kan kangen jali umat. Itu saja. Secara ini. Jani cang aku orang kangen jali umat. Cai paling gedé, kamu paling gedé no. Dini paling gedé no, di sisi. Oh iya. Itu paling gedé. Aduh. Nah, ring alit. Oh, nah, nah. Inggih, ida dané titiang sareng sami. Sadurungé titiang wénten acara. Titiang. Panganjali umat. Oke. Tahu. Inggih, ida dané titiang sareng sami. Iring cakupang para kalih tangan. Sareng parama santi. Panganjali umat sih. Inggih, ida dané titiang sareng sami. Iring cakupang sareng kalih tangan. Iring ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Santi, Santi, Om. Bisik, bisik. Apa dia, apa dia, orang Swastiastu? Nah, cara beli kayak. Cara beli deh. Titiang matur ring ida dané sareng sami sané madegi. Sira ja sané nénten nyakupang kekalih tangan duéné. Jak budal nanti ngaku-ngaku. Ah. Sira ke Bali, sira Bali. Mangkin cakupang kekalih tangan duéné. Kekalih. Sekenang. Panjero siapin. Genah. Genah. Sané ngerokok, matiang umum. Om Swastiastu. Om Santi, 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 Om. Santi, Santi. Bén, mai, bén, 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 bén. Bén, mai. Bén, bén, mai, lu mai, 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 mai. Mai, yo. Mai. Kéné, kéné, kéné. Masalah orang Swastiastu nih, santi, santi. Ini gara-gara nih, corona nih, dua tiba sedang masuk. Oh, saja ini. Oh. Ini, Bang. Jam mula. Ini, Pak, ini. Halo. Tumben. Alah, tuh. Bisa ini. Sing ngisi. Masuk ya. Sing ngisi. Sing ngisi, gedang sing ngisi. Sing ngisi, jangan. Baik, lah, ini, ini. Nah, ya, ini, ini. Iya. Gaji sing mah. Ijo, peduang tiban. Duang tiban masih mang gaji. Ijo mang gaji. Tangguh. Lain bedik, sini, ho. Oh. Ajan. Weh. Gua di ngaji, ada kapal lur-lur. Udah. Dagang bunga nih, udah. Wah, dagang bunga nih. Ba tau orang lagi suud, ngadep tanah, gelap lur, ngadep tanah gitu. Udah kodi mana darah niki? Oh. Gudang kodi, gudang kodi. Sing kena apa cai nih? Bé, cai nya. Cai, cai. Kapluk kata bunga Cina nah. Wah, kapluk. Masih mana, mana? Beli lagi kaplok itu, beli. Gusti Patih, Gusti Patih mati kelah. Wah, Gusti Cang, cai. Besekan jadi Gusti Patih, gelar, gelar, gelar. Nah, coba, coba, coba. Awak, Ci Madun. Oh. Awak, awak, awak. Mat, kéngkén tiang matur aja cai. Cai, cai, cai. Kéngkén swadarman ci mamarekan ngiringang gelah dini. Bin swadarma. Ada. Tangi ada. Swadarma. Swadarma ada. Ada cainé suéca. Yén sing ulian swadarma, sing ada suéca. Oh. Benar, betul nih. Betul. Oh, benar. Swadarma ada cini. Swadarma dia. Benar, dong. Benar. Yang dini nyadan cini. Paimin. Nah, jani mau ngatur panjak. Atur panjak jani. Ngatur panjak, bener? Oh. Perintah atasan harus dilaksanakan. Benar tuh. Yén sing dilaksanakan, push up orang itu. Oh. Cek atur jani. Atur, atur, boleh, atur. Semuanya. Siap. Selamat malam, Cikgu. Betul, betul, betul. Benar tuh. Benar, kalau gitu. Oke, ini kita siap. Oh. Warnanya apa? Ini sampun tuh. Sampun siap angkang, makejang sampun sikap sempurna. Lah, lakar matakon jani. Nggih. Yén kumpul PKK-né kénkén to? Wah. Jani, bura nyiapang bersiap dah ini kumpul itu hari ini. Ini kumpul PKK to. Kayak mana? Jangan, jangan orang nih. Aja orang sih, kayak mantau aku sih. Udah. Mau nih rame aja-aja aja tuh. Lesen kéngkén. Kéngkén di bengong. Bang. Beli nyautin aja. Nih, Bang. Pok. Bang Pok, Bang Pok. Aduh, tadi isi pade. Bodoh. Sampun. Yén kumpul banjaré kénkén to? Béh, iya. Pring, iya, paham ini. Asal bocah ngingah bunyi kumpul banjar, jan. Wah, tutup aja, jan. Jan. Yén cara beli mandi, ya. Oh, oh. Kumpul banjar itu. Oh. Dung. Dung. Oh, dung. Dung. Bertuni bangkok dan itu dung. Dung. Oh. Sampun, dipate sampun. Yén kumpul muda-mudiné kénkén to? Nah, beli hitung lah hitungan jani, kumpul muda-mudi. Yén kumpul muda-mudi ini, oh, modern. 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 Kénkén to bunyiné nih. Isi apa ini? Wah, suling. Weh. Pasti asal muda-mudi kumpul saget. Semeton STT sareng sami ngiring rauhin ring balé banjar. Sing ada suara kumpul. Oh, di HP ini yang kumpul itu nih. Wow. Modern saja jadi. Napi malih minab wénten suarané Subate? Gelah lakar medal. Teteg agungé anaké tepang. Apang paciri sapamedal gelahé? Nah, ini makanya ini serius. Serius, serius. Ini harus serius. Ada. Teteg agungé dulu. Teteg agungé. Teteg agung ané mamunyi suarannyané mamunyi. Wah, jang ngelamun san dong nih. Ayo ini dulu. Terus medak. Sok. Kang. Bareng kali Ratu buka kalih sampun siaga sapamedal Gusti Patih. Wajil siaga cai. Inggih. Inggih. Riak cika maora. Wang macina sapamedal Gusti Patih. Wih, saja kami. Saya raga jeli. Anu ngayah, ngayah dulu. Lah. Ya, wih. Prasad maka. Wah, yén Ida kamayang titiang, Palungguh Gusti ring swarga. Benar. Sasat Sang Hyang Indra. Bagus, gelah. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Ya. Inggih, Gusti Patih. Ci uling kéto maketeh beras, ci. Semangat. Semangat, ci. Semangat. Coba gelah. Inggih, terus. Yén di samudra sarunya gelah. Yén sakadi ring samudra. Benar. Sakadi Baruna. Lemah Ratu Gusti Patih. Mawibawa gelah. Mawibawa. Aéng gelah. Aéng. Aéng. Wah. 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 Belum, belum. Tenang. Upah beli macam. Yo. Napi malih madaging tampuh warna gadang. Ih, aduh, pisan, aduh, pisan. Sayuwakti angok. Risampun ing pesta, madaging lantas muat pucuk mapipit. Tapi malih, nangké gelang mas. Nah, tulis, angok-angok, kita yang tenang, paling Gusti. Napi minab wénten baos? Das kabéh bebaosan Gusti Patih tulus. Sayang. Napi-napi wénten, mangda titiang uning. Sareng titiang ayo. Inggih, Ratu. Kéngkén manapan gelah ring Dayu. Indik napi nika, Pak Bupati? Gelah kautus ring Ida Anaké Agung. Ngwaliang panglamar Diah Ratna Mangali. Dados waliang panglamar. Diah Ratna Mangali. Anesti anu luh ngranjana kang cai nawang. Dong mara titiang nawang niki Gusti Patih. Benar. Nanging cai sing dadi bunga siaga ditu. Nggih. Mapan gumine serem, ai. Sing dadi beli lawan cai tuna siaga ngiring sumarga Gusti Patih. subané ba neked dini. Dija dah, Ji? Di Dirah ini. Dirah. Di apa ada ini? Di tetamanan Dirah. Udah, udah, ini, ini, tak. Ida mabaos. Oh. Guminé serem. Saja. Cara jani di pengici. Ada kedis munyi. Sing ada. Jangkrik sing ada. Sing ada. Kalingan. Oh, sing ada nang sik. Tumbén dia nang ide. Oh. Mikir. Bih, to Déwa Ratu. Baru orang sing ada. Ini. Aduh. Di Dirah ada apa aja? Tuh, beli orang sing ada nyek. Bang, ini sing ada kedis munyi. Tuh, ada nak ajak. Nah, jadi beli lah tugasnya tuh, beli. Bakat beli dong, ya. Nah, beli ya, beneran dong. Nah, beli. Kasekenan beli. Nah, ini dia. Wanita atau bukan? Kasekenan itu. Bersekenan. Ini berdarah lawan itu beberapa. Bilang tetap gitu. Nah, ini mau ujung itu, Bu. Cara isap kulit, main di sini. Yén beli nang oké, sing uling atas ke bawah. Man? Uling bawah ke atas. Uling kaki ke ujung rambut. Saja. Jadi si warna merah. Warna merah. Tekan. Tekan tuh. Oke. Takut kan beli sing tuh. Oh. Di tongosé besereng ke kéné, Bang. Bates ini ngambang. Ngambang? Ah. Wéh, ngambang. Cara di film-filmé to, Ji. Oh, engkén. Ah? Engkén cara di film. Oh. Ini tampil. Oh. Ya, Ji sing percaya. Hah? Oke. Oke. Jangan tugasnya. Tahu. Wéh. Nah, saya jangan oke. Melah nyoba, Dut. Wih, banyak nih. Sila ini aja. Melena. Hah? Ada gunung tak lu? Gunung. Gunung. Yang di atas menonjol, yang di bawah tidak menonjol. Gunung. Iya, lali yang beli. Hah? Di daoé di Angin Pakong. Oh, kéngkén tuh. Dua gunung di Maluku. Oh, dua gunung di Maluku. Di Maluku. Dua gunung. Dua gunung. Di Maluku. Di Maluku. Apa tuh? Dua gunung. Di Maluku. Gunung apa tuh? Ah. Gunung di Maluku. Dadu. Rayu. Apa kamu kenalan apa kayak gini malu nih? Bokén. Oh, bokén, ya. Betegem, betegem. Sira ke jero. Di mana rumah? Tiang Nyoman adan tiangé, Beli. Nyoman. Nyoman. Tapi bekicot aja. Tadi si cai ya, udah. Yang Ada Beli Tut. Betul, Beli Nyén. Beli Min. Beli Min. Lihat, lihat, lihat. Ya, udah kepung nih, ya. Jangan, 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 ayo, jangan. Oh. Jauh berarti. Jangan kepung. Aku kepung dia, kepung dia. Jangan, jangan. Alen. Mendingan, Bang. Oh. Lali, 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 dah. Pipi ngilu, pipi sirahe, Bang. Lali, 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 dah. Ilo ayu, sedunia, Bang. Mana? Dia Jepang, Bang. Oh, Jepang. Iya, mana? Bibi tiang dapat beli. Nah, kita mau kita, kita. Bergandengan. Wah, nang jadi bukan balik mengalir. Beli anu, obrolan tadi. titiang tur. Irung beli tusing guyur-guyur. Tuak nomor satu. Sing perlu ida ragu-ragu. Sing perlu ragu-ragu nih. Terus sih. Iya, jemput. Iya, Dit. Lebih baru. Lebih milih sing mabulu. Dongai nang lebih milih sing mabulu. Lali. Lali, lali, lali. Lali, lali, lali. Ayo. Yang perlu kena goreng lo. Di sisi layu mesti. Beli, beli kentut saja beli jani. Bayu gedé nanging sing ada tujuan. Kasihan beli kentut, kasihan beli kentut, kasihan. Oh, kasihan. Ngawang para beli. Ada tujuan. Aliang beli sampun, aliang. Siapa? Aneh. Ini ada. Abdi sing bani suara. Aduh, ngelah. Bisa kuwe sampun ilo bani. Kuwe, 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 dadi jai. Ledak, ledak. Lali, lali, lali. Lali, lali, lali. Mana? Engkén beli. Tadi kan beli metakon. Tadi. Nyoman ini. Berdiri apa ajaknya, Mak? Dia ini sing berdiri yang jadi beli. Masih berdiri. Dia ini ngiringan di mata dua guru. Iya, yang mau istri. Lalu gitu. Pernah, pernah gabung istri yang mana? Pas déwék, pas déwék. Baik, Ratu. Durus, durus, saudara. Purun, purun. Ku coba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, maka ku dapat. Ku coba-coba melempar gading, gading ku lempar, janda ku dapat. Wéh, adi kondén sandal, suka banget. Cai misi anaké bén sikap. Misi makeneh kéto. Ai. Rayu. Rayu. Adi ayu néwang beli. Hah? Adi terus tuh, di mana? Mau jemak. Jual mahal. Ya iyalah. Coba Nyoman milu-milu deh. Ya iyalah. Banyak. Ya, tadi tekén beli. Kalau siapa sih? Jago si Bajak. Colak, colek, colak, colek. Lagasa. Cek semangat. Nu kan takut. Pada sakit paduhan. Kapres kata ahli mana? Neng obatin suba dini. Wéh, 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 wéh. Mesrahan dini. Dini mesra. Adi kéné wani dia. Dah, ganggu. Anak sedang mencinta. Eh, Paksi Agung, yén mula cai gedé ngelah nyali, patuh tekén awak cainé. Dorang, dorang, iban cai dini. Eh, cai Paksi Agung, nyén ngorang-ngorang cai mai dini, nyadang-nyadang pejalan di masing-masing. Nyén pelarian nyainé. Nyén sujanten pelarian nyainé. Eh, patih, patih, patih. Iki pitunake duwé sesada maka Paksi Agung Raja. Siapa itu maka? Saksana. Ya, jelas Paksi Agung. Inggih, Betara. Hai, inggih Ratu ya, Betara. Durus, durus, Betara. Puniki, ya I Patih Mas. Sampun kecotot titiang matanipun ya Ratu. Apa anu Patih Mas cak lawan anak-anak. Waduh, akan anak. Hai, Ratu. Bang ya titiang. Pacang naoka. Adi nadi titiang. Malu, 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 malu. Eh, adin-adin mbok aja kerja. Lenda, lendi, muah goak sisia. Pesuang jani ragan adine. Tangkil kén Ida Hyang Betari. Wuh, sisian, sisian. Mai, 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 mai. Pakai jani. Pesu, pesu, ya, jadi adi, pesu, pesu. Nah, kéto yén adi-adi mbok ya makejang. Matur jani matur, kujang menang. Sang Hyang.